A very good morning to you all. Welcome back to my mini vlogs. Nanglitum mapan pinigyan nilang asan recipe do las nang tumhan paklang bo kitchen medyo nang lang donon. First of all nito mabang ki RD post na iwan pila he like hedi kosan hantu athi thoni tum cholong le pin lang nitum thek long le pin lang hantu ke chobom lo de yanta arong along lasan athi du puni chini ni amase RD pota hedi hala ke jor atumi difu pen ke bang hedi Difu pen ki bang husin ang 1p ang parke asan bostu nang 1p RT dan ang 1p borang pair long bes nang nam ta hong parke han ke dok puta pupu han boka puta pupu di la han nimso puta pupu amen do di la so han ang kila king chili ta wan long parke non ni bangke eson bostu la hai ko pipi ma ke wan tun pipo puja lo alak ta office ke damji ang parke Pachopon po pujalong pia lang ke momento ni mo Saturday Sunday si bang tupo mati dilasi tun pidun pami po pachodun pami nang pujalong ga ardi bang ke lareng jili bang sinang thanut onni la ka hantu athilu lason si tunang ji lason si chonang ji punang thanlo alang bang ke ang parke ardi po momuta wan pi ardi phan ang parke la pusi eson bostu lahai rimpi lo ajat lo ang parke RT chutun lo ni bang RT champam mi lo RT bang tun pilo ke usomar do umati di tum hemta ekdam so phanta pachukrai lo ang parke dag ni te hem adung ni tipu ram ta nang lidun madalang ta kichuhut mane alang ta pini kam phan ki bang ma hedi alang ta nang thegun long lok ma alang phanta pachulo nipo nipai ni hem kido somar ang parke nipai hem kido somar ang to na phanlo kapachu hedi sob ta chomad long cry lo la so bostu ke cholong vervi pujalo ke ong ta ong pikke wan ta hedi ang ke klar so ta kali ninga rong mimi an kitu na bang ta hedi la son ekdam sapha pik pulote kichu taning sam o kitun taning sam o matidi ang parke sapha pam milo api asap idun jani dole he ang parke ati ekdam lason hedi ekdam mane fresh pick anlo bostu ta ekdam klar pick anlo ang parke arnulo ni bang e pias pen arnu pa prang lo first pias pen arnu long parke jang thu abang talaan ong o he penangan pilong parke harsun ke lo worek musola ang parke birik lahai ta jog dun lo ang parke di atis mane chumi pik ano donatum kai cholong vervi pumasi sop tanang chudun lo sap laso bostu ningkan isipen ipong chulo pulo tangte ai bokonto mate chicken pork la hedi wangwe ta hola sinang letum ta chotha aning kan pen batai si chodon long lo plante keso ajada keso pe tum hanang rai un ta hola so arti cholong lo pulote bang tum ka chethan heding parke aning we tu anlong ke la so pot bangke ni tuma bangke ahu hek lap lo reng jili tum pen tum sob ahu hek lap lo ang prakar dia po bangke dam etlo alang diuti chedam etlo ke la han thu athi bangke ni tum bangke non ka chornu po puja long parke han thu athi chornu po puja lo ajo lo gang sam le la mag arning sam sa jun ipo pujalong parke arnu pilo ne bangke arnu lo ko an ma karnu la ano ang nim kang ni me hedi ang nim hedi ekdom ing ni me pek an long parke jersong pen reng jili phan arjulu alang tum cholong lo thong aprang hedi la son ang parke chok chelang men me lang palang tum banang than dun bom long ke ni bang a flame tala an pathi wai hedi lo musek hak na pujalong ke a flame bangke la an si pile hedi ang ka hit bangke pa ong oi de long parke la bang pamen pamelo chu eda jade long parke ajo phani bangke kum chirwe ok tun pilo anutin taman asap chunang po pujalo labang au kum thi pikan lo ma hedi ok ta ong mu chat long parke thani than thom ke chitang po pulo mase kum chirwe bang tani tum chutun lo cholo ekdam chumi pikan lo first bok pen la ok bang hedi fry lo first ok bang la so kuma ok bang fry lo ansi apian bok bang ke jog duno la dakenili mosla ke pike hedi pilo pinaan mosla dolo da harsun hanso pi veklo hanso bangali harsun ke lo ke tok bang pi veklo birik ta tok lo pilo birik bang api king chili si pidun ang parke bok bang ta pidun lo ang parke harsun ke lo ka bangan velo la da ke hedi main mosla ke ang ke hala gulmuris adu ko bang asap so pidun long ke pastori kri ko chumi pe ang ardi phandala pensi kapacholo ardi taning rong ping an kichu hedi mane kipita ning sam o la ang su ave mati di la ang su ke thi bang jong se hek pi thek lo pulote la ke ardi ge mane ang sul hai chi hek tek thilang mati di la sila so ok ba ki phin joy chat pulo ardi po kai ta thek lon long lok aling lo lagi nam pidun wer pong ke ni po phan hedi kai ta panong pipi etan thani we cha ni po phan ta thon dam lo ni ong aning dok opo ni po phan hedi kaita ถาดลอนแต่เห็ดมันเนี่ยละกลุ่มออก
cholote ani po dumanda thondam pong kini bangla pukuma oktun bom ang parke sprite takang etlo lang ekdom mane gorom sip alo kitun ke dang ma chedi kini bangke bingo termire pen chopon mir po la puhan ta pamen po jalo ja ahan bang enang men pi ponon alom so la pu diplop nang po alang dung nang po alang pak kreng hok nang pong parke la so han ke chumi piklo don tunang litum ta la son etun noi kuma oke ki up tang ho la son bangke chunu masini bangel haita jutun pon bom lo chopon bom po pujalong parke la pu hanim so bangta ni li first chang thulong anu rok long parke la dak bok jog dunang po hanchi jog dunang po chumi piglo di donatun itu mangke hanchi bok se jog dunor sin ke lok tok top lo jog dun long parke hedi ning hang gote birik ta jog dunang pong parke ekdom thor set po ang nimen so peng oh god ke chumi ni ning dok pik ni nang ladak ardia polong si ke chodun long chenglo ardia pos ni ekoson si ke chunang manang mane nanga pacholo first ang ko ke ni ke chosi un ang nim kamen so adung masida mun in tan no bang ke chukang tum ke chukho ka teng lo jo mane ning dok pik ajalo ang parke di ni bangke ancho ajat ekdom hem chip pang thir lep non ni bangke ardia mek pajang elo mek jang phini bangke di la achar sapso tharve sapso do amatsi so tharve sini bangke non achar chobunai populo ke onge kali hedi asap sung parke non labang ani pakreng dun etlong parke musla lahai mane mix pong ke la tanon biri ka kreng mangta tok po jok dun po putalong ke eso sani musla pidunang ji matidi achar he arji kiding ke chobhan lalo chiklo jona ne padam nangi matidi ala ke vinegar pidun chomlong parke la sonsim ni ha la ki cheng beng ki tun ekdam la mosla ki mix la henta ni linang paklang ji pulo amat pila po ni phone bang ka space avidet long parke non nila so video ka edit ta hedi a photo bang aja hak a video la hai delete at sini bangke la so video ta nang wan pilong lo nang litu maphan jene tene lo jon parke non video hai delete at an sini bangke la so photo mane ki tang to an lo jolang tha achar bang bonai tang et lo non kedin phan bangke an ki choi phan bangke aram lo la pu jolphai achar dolong ke tharwi taki dok achar da bonai lo mo next video long nang tumhanang paklang next ka bonai husnel tumhanang paklang long popo so my dear friends thank you for watching bye bye